Pura Mas Ceti berstatus Pura Kahyangan Jagat, kerap didatangi oleh umat dari sejebak jagat Bali. Pura Mas Ceti yang terletak di tepian pantai Desa Medahan belah Batuh Gianyar kerap menjadi tempat suci keheningan jiwa. Pura Mas Ceti yang berstatus tua, yang juga merupakan kisah tampak tilas Dangyang Dwi Jendra ini, ramai dikunjungi di saat hari suci umat Hindu. Misalnya, setiap hari purnama tilem, Siwaratri, bahkan saat diselenggarakan piodalan pada Anggar Kasih Medang Sia, jajalan umat selalu memadati pura untuk melakukan persembahyangan. Liukan ombak pantai yang memecahkan karang menandakan kebesaran Tuhan yang tiada tandingannya. Tiupan angin laut Samudra Indonesia ini memecahkan keheningan umat yang dengan kusuk melantunkan doa-doa memohon karunia dari beliau yang berstana di Pura Mas Ceti. Sebuah pura besar yang berada di tepian pantai utara untuk memuja Ide Betara Wisnu dengan saktinya Dewi Seriguna memohon kemakmuran. Selain itu, Pura Mas Ceti juga sebagai tempat mencari kewisesan atau kesaktian dan ilmu pengobatan bagi para Balian. Kata Mas Ceti terdiri atas dua suku kata. Mas berarti sinar dan Ceti berarti keluar masuk. Namun soal keberadaan Pura Mas Ceti ini tidak satu pun orang mengetahui kapan pertama kali Pura Mas Ceti dibangun. Meski tak ada prasasti sebagai bukti tertulis akan keberadaan pura ini, ada bukti Purana yang sumbernya dari kumpulan data dari berbagai prasasti yang menyebutkan keberadaan pura tersebut. Pura Mas Ceti yang menjadi Pura Kahyangan Jagat ini juga berstatus sebagai Pura Swagina atau profesi. Sebagai Pura Swagina, Pura Mas Ceti bertalian erat dengan fungsinya sebagai pura para petani untuk memohon keselamatan lahan pertanian mereka dari segala merana atau penyakit. Keberadaan Pura Mas Ceti berdasarkan Dwi Jendra Tatwa adalah kisah perjalanan suci tokoh rohaniawan dari tanah Jawa. Di sini disebutkan bahwa kisah perjalanan Dangyang Dwi Jendra pada zaman kerajaan dalam Waturenggong sekitar abad ke-13. Saat itu Dangyang Dwi Jendra meninggalkan Desa Mas, melewati Banjarangkan, Desa Guang, Sukawati, dan menuju pantai selatan ke timur ke daerah Lebih. Saat melewati Pura Mas Ceti, di tengah sejuknya angin pantai, Dangyang Dwi Jendra merasakan dan mencium bau harum semerbak yang menandakan adanya dewa yang turun. Sebuah cahaya tampak terlihat dari dalam Pura Mas Ceti. Dangyang Dwi Jendra pun masuk ke dalam pura yang pada waktu itu pelinggihnya hanya merupakan bebaturan atau bebatuan. Di sana, beliau serta-merta melakukan persembahyangan menyembah Tuhan. Namun pada saat itu tidak diperkenankan oleh Ide Betara Mas Ceti, mengingat Dangyang Dwi Jendra sebentar lagi melakukan moksa. Sehingga dapat disimpulkan bahwa Pura Mas Ceti ini telah ada sebelum Dangyang Dwi Jendra datang ke Bali.
Kisah keberadaan Pura Mas Ceti ini lebih jelasnya juga terdapat di dalam Raja Purana I Gusti Agung Maruti yang ada di Puri Kramas, yang mengisahkan keberadaan I Gusti Agung Maruti saat menjadi raja selama 26 tahun di Kerajaan Gegel Kelungkung, dan juga dalam kisah keturunannya yang tersebar di seluruh jagat Bali, di antaranya di Desa Kramas Gianyar. Pada tahun 1672 atau tahun 1750 Masehi, I Gusti Agung Maruti bersemadi di suatu malam di Caurangkan Jimbaran. Saat itu dilihatlah ada sinar api seperti warna emas di arah timur. Melihat keajaiban tersebut, berangkatlah I Gusti Agung Maruti mencari sinar tersebut hingga akhirnya tiba di tempat yang mengeluarkan cahaya emas itu. Beliau kemudian menemukan tempat suci yang terbuat dari bebaturan, berlokasi di dalam hutan dekat pantai. Di tempat suci bebaturan yang ditemukan tersebut adalah Pura Mas Ceti sekarang. Setelah mengaturkan persembahyangan dengan pasukannya, I Gusti Agung Maruti kemudian melanjutkan perjalanan menuju suatu wilayah yang kini dinamakan Desa Kramas. Sejak pemerintahan I Gusti Agung Maruti di Kramas, bebaturan tersebut kemudian dilakukan penataan sekaligus perbaikan bangunan suci. Ketenaran Pura Mas Ceti terjadi setelah masa pemerintahan I Gusti Agung Maruti membangun kerajaan di Kramas. Pura Mas Ceti mempunyai struktur bangunan suci dengan menganut konsep Tri Mandala. Pada bagian jeruan atau bagian utama mandala, di Pura Mas Ceti terdapat beberapa pelinggih. Di antaranya Meru Tumpang Lima merupakan pelinggih Ida Betara Mas Ceti sebagai pelinggih utama. Yang dipuja dalam hal ini adalah Tuhan dalam manifestasinya sebagai Dewi Sri. Meru Tumpang Lima ini berdampingan dengan Meru Tumpang Tiga, pelinggih Betara Ulun Suwi, dan bagian selatan merupakan pemujaan Betara Segara. Kemudian pelinggih Sedan Penyarikan, Sedan Dasar atau Pertiwi, pelinggih persimpangan Gunung Lebah atau Batur, dan Gunung Agung. Kemudian terdapat pula pelinggih Ratung Lurah Agung, Sedan, Balai Pesamuan, Balai Pewedan, Piasan atau Panggungan, dan Piasan Tiang Sange. Di utama Mandala Pura juga terdapat bagian barat laut yang hanya dibatasi dengan tembok. Terdapat pelinggih persimpangan Betara Pura Gelap yang berada di Pura Besakih. Sebelah timur jeruan yang juga dibatasi dengan tembok, terdapat pelinggih Jero Kelodan, Istana Betara Ratu Mas Mayun, serta taman yang terdapat Padmasana dan Sedahan. Bagian Madya Mandala terdapat sebuah pohon besar yang di bawahnya terdapat pelinggih Betara Ratu Lingsir Beten Ketapang. Selain itu juga terdapat beberapa sedahan dan wantilan sebagai tempat mesandarkan atau tempat istirahat para pemedak yang tangkil ke pura. Sedangkan pada bagian Jabesisi terdapat sedahan dan balai kulkul.
Di dalam melaksanakan upacara piodalan di Pura Mas Jati, yang menjadi penanggung jawab penuh adalah warga Subak yang menjadi pengomong sekaligus pengempon pura yang berjumlah sebanyak 20 Subak. Mereka berasal dari sekitar wilayah Desa Medahan, Keramas, dan Tedung. Meskipun penanggung jawab piodalan di Pura Mas Jati sebanyak 20 Subak, setiap kali menggelar upacara, yang wajib ngayah hanya kalian atau ketua dan wakil kalian bersama istri dibantu oleh warga lain yang menjadi pengayah. Sebagai rasa syukur para petani terhadap berkah yang telah dilimpahkan Ide Petara Mas Jati, setiap Anggar Kasih Kulantir dilaksanakan upacara ngusabetipat. Selain itu, juga digelar upacara pengaturan berem setiap Anggar Kasih Julung Wangi.